Pamiarsa, arga beras kualitas premium tingkat supplier ring Kabupaten Tabanan rauh mangkin sayan mael. Kapanggihin sawatara merek beras kualitas premium mungguh ring 14 tali akilogram, yening numbas ecer utawi 300 talian asak. Supplier beras sapisanan krama sane nuenang usaha toko Pandak Agung Putri maosang, arga beras kualitas premium utawi medium rauh mangkin sayan mael. Panincapan arga beras sampun mamargi antuk maundagan daweg 7 sasi ungkuran. Nanging sinarengan ring kebijakan harga eceran tertinggi HET beras miwah gabah olih pemerintah, mawasana ring arga beras ring pasaran sane sayan nincap. Kurang lebih sudah 7 bulan sebenarnya, nggih. Nah, hebohnya kan baru sebulan ini, kan. Itu melonjak keras sih ya. Bisa dari per kilonya 300 rupiah, ada yang 500, sampai 800 rupiah kenaikannya. Bukan 25 sak, tapi 25 kilo. Oh. Ya, oh, nggih. Ya, itu yang biasa ya, lokal punya, itu paling murah 260, 265 gitu lah. Sampai 280 ke per sak, yang isi 24 ya. Kalau premium udah harga 300-an gitu. Ya, itu kan jamin sudah enak nasinya. Tetap sih stabil. Kalau permintaan konsumen ya minta murah, katanya. Sebenarnya kalau dari kita mengambil, dibilang sih susah, susah beras karena gabah memang naik ya. Ya kita beli, kalau memang naik kita beli ya seadanya gitu. Yang penting kita punya bisa dijual gitu. Lianan punika, arga adol beras premium esak antuk merek Putri Bali sawatara 310 tali esak kantos 320 tali esak. Arga beras premium merek Dewi Sri 290 tali esak antuk 24 kilogram, raris arga beras kualitas premium sane kaadol ecer 14 tali akilogram. Selanturnyane, arga beras kualitas medium kaadol 260 tali rupiah esak. Agung Putri ngwewehin panincapan arga beras inucap mawasana ring pangarsan permintaan pasar salami puniki. Wantah sawatara konsumen nguah ngangge kualitas medium santukan argannyane murah. Beras kualitas premium rauh saking Jawa, saha beras medium rauh saking Jawa miwah lokal Bali. Manik Bisnis Bali nguningayang.